Oke Google, apakah hari Oke Google, apakah nyempilin Oke Google, apakah anak-anak Korea Utara dikunjungin Sinterklas gak? A few minutes later. Ke anak-anak seluruh dunia. Kalau nggak punya uang, jangan ke rumah sakit, ya. Tapi saya punya Pak. Nggak peduli kenapa guru Anda yang ngurus, siapapun yang ngurus. Kalau nggak punya duit, cari kerja. Jawab sih saya. Nah, ngobrol dari tadi diem aja. Ngobrol. Jadi gimana Pak? Ini resep Pak buat saya